Wyglądasz super. jak Yeti, Ale super. albo jak Nie mam Chewbacca. amunicji. Ale się rozkręciła gorzelna dyskusja. O panie, plus 18. No i teraz wychodzi na to, kto te live'y ogląda. No, sami alkoholicy. I ludzie, Entuzjaści. mam chociaż nadzieję, pełnoletni. Dlatego tak mało, jakby były... Nadzieja umiera ostatnio. Dzieci, bo tak, młodzież wchodzi, czyta czat, a pierdolę. Idę gdzie Zaś indziej. H1, nie? Zaś H1 i zaś o wódzie. Albo cycki, albo o dupceniu, albo takie tematy pokrewne. Musimy dalej iść. Tak, zacząłem od piwa. Obecnie No i- piję już wódkę. Stoczyłem się. Póki filtrujesz denaturat przez chleb jest okej. No, wiesz co, przez chleb to jeszcze, już bez chleba to już No upadek. to mówię, nie? No, póki filtrujesz, no, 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 no. Tak, tak. No, po 3 na głowę. Nie tylko alkoholicy, ja tam mam 17 lat. No to... Nie możesz pić Szybko alkoholu jeszcze. Nie wolno ci jeszcze pić. Tak. Zaczęło się od piwa, obecnie biorę metę krystaliczną. No, moja historia. Niebieską jeszcze. Story of my life. Historia, jak stoczyłem swoje życie, zmarnowałem. Cześć Lotar, witaj. Obecnie sypię mocarza pod powieki. I marihuanę wcieram w dziąsła. Ej, bo po 2 na głowę. Mało. C6. Mało? C6. Jeszcze na N. Mało, ale tu już można kogoś spotkać. Mało, ale nie tak mało, żeby się jeszcze nie zesrało. Mało Zetung tak chciał. No właśnie. Ja 15 kończę w grudniu. Która rocznica? 15. 10. Zacząłem od kokainy, skończyłem na kakao. Tak zwane, jak to powiedzieć, nawyk na opak. Cześć Miguelito, witam. To w sumie, teraz się kapłem, że nawyk na opak to odwyk. Coś w tym jest. Ja już od 3 lat kończę 15 lat. No mi się tak ciągnie po prostu, no. Jak guma z batek. W sumie to brynę można filtrować sposobem Beara Grylsa przez skarpetę z wąglem. Ale to chyba tak walą ino bryniole grubiorze. Jesteśmy dobrzy. Ja po Jesteśmy prostu dobrzy. na- Ja mi grę ścięło tak na moment, jakby miało wywalić. Masakra. Że mi się gorko zrobiło. No to wybiegniecie dalej? Weźcie, co? stańcie na Nie, chwilę. ja chowam się. Bo muszę drzwi zamknąć od pokoju. Myślałem, że tu będzie drzwi zamykał. Nie. Ale gdzie? W lesie? A były takie drzwi w tej grze. O, są takie. Drzwi do pieca tak zwane. Nie zdziwiłbym się, gdyby były drzwi do Narni też. Czemu nie? Bulla, nie pisz takich rzeczy na czacie lepiej. Dla twojego własnego dobra. Tak, ja się urodziłem 29 lutego i dlatego mam tak długo 15 lat. Masz tyle, na ile się czujesz. No to ja tak na 6. 10. 6. Tu szczyka, tam szczyka. Tu mnie boli, tu mnie napierdalo. Kuwa. Kończyła. Ja miałem ten WF dzisiaj na uczelni i kurczę, pojechałem sobie na 14:30, się okazało, że było od 14, ale szybko zleciało chociaż. A ile trwał ten WF? No 1,5 godzinki jak zajęcie. I co robiliście? To rzucałem sobie stary do kosza, A, bo tam to jest taki WF, że no tu macie siłownię, tu macie salę, stoły do ping-ponga, róbcie co chcecie. cześć Bekon. No dokładnie, pieremie. Pieremie. Dalej jesteśmy dobrzy. 9. No to jest bardzo dobra liczba. To jest liczba
Mniejsza od 10, ale większa od 8. Zaiste. Właśnie, Rzeźnik, słyszałem, że ty masz dużo ammo do erki, dropnij mi 60. Myślałem, że rzeźnik jeszcze te drzwi zamyka. No zamykam. Nie, Że to taka brama, albo garażowe. A do kałaszka ma ktoś może jakieś ammo? Ale tak, ja mam, ale tylko dla siebie, przykro mi. Mało mam. No dałbym, ale mało mam. Nie no, jak jest mało amunicji do kłaszka, to niech jedna osoba ma. Jak Niklaus mówi, że jest Większość. dobra liczba przeciwników, to znaczy, że przegrają. Dzięki. Ho. Dzięki, Nowia. Dobrze. Oby nie. Oby nie, bo jak tak będzie, to na ciebie. Nikolaus, podaj się. Gdzie? Gdzie tu? Na dół. Do kogo ale? To na SSR. 4. Ale czemu mam podejść? Co ty chcesz ode mnie? Biertka, co leży. A co to leży? Ale, Montaż. ale do czego to jest amunicja? Kałach. A sobie 30 zostaw chociaż do kałaszka. Ale tyś to Ja po mam jednym jeden wyrzucił? Ja mam AR. Dziękuję. Co gram po H1? Słuchajcie, dzisiaj jest taki plan, że jak H1. pogramy H1, to potem będzie jeszcze trochę H1. Potem może jeszcze H1, a potem prawdopodobnie będę sobie tak na spokojnie kończył dodatek ten z Wiedźmina. Nie, bez przesady. Nie musimy się Wiedźminki. ewakuować. Latire, o, ameno. Trochę mi dupi do głowy. A zacząłeś już trzecie zadanie, czy jeszcze nie? Nie. Nie. Trzecie jeszcze nie. Jeszcze robię teraz ten. Robię... Jak to się nazywa? Że dom muszę kupić. Wiesz o co chodzi. Tak. No. Borsodich. O właśnie, Borsodich. Spotkałeś już Ewalda. Iwalda. To jest śląskie imię, Ewald. Nie, jeszcze No nie jest. spotkałem. Jeszcze No nie. spotkałeś, tylko że jeszcze się nie przedstawił. A to bez... Ale to nic nie mów. No ale to nie ma znaczenia, no po prostu ma tak na imię, no. Spokojnie. Wszystko ma znaczenie. O, przepraszam. Ale teraz zachyrlą. Ale jego imię może wpłynąć na twoje wybory. Jak To stary jednak- kurzok. No to już nic mi nie mów. Niklaus, znasz śląski sport na y? Śląski sport na y? To pewnie jeden z a tych to- żartów, to które pewnie padają będzie tak. dzisiaj. Fuzbal. Aha, intki do wody. No tak, pierwsze co mi do głowy przyszło to intek, ale mówię, co to za sport, co to za sport w intki? Się intnąć to się idzie na zol. Na północ. Nord Stream. Albo nie, o Nord Streamie nie mówię, bo to polityczny temat. Śląski napój na K. Kakao szale. Ale to pewnie nie będzie to, ale jest taki napój. To jest takie kakao, ale... Znaczy tam coś na łuskach od kawy to się parzy i z mlekiem. Airdrop jest na NN. Airdrop. Za górę. It's a drop. Boys. Nie no, tam na górze będą. Nie podejrzewam. kasta piwa, ino kista. Kista, a nie kasta. Kasta to Pięciu. jest jakaś... Po jednym. 4. Uuu! Wygrywamy, czaty, trzymajcie kciuki. Elo, 3-2-0, wszyscy piszą kosa, pieremie, wszyscy piszą wszystko. Piszecie co macie pod ręką, Chodźcie. piszcie wszystko. Bo i tak musimy iść do góry jeszcze. Piszecie wszystko jak leci, ikony, dajecie buźki, nie buźki, kappa 7, kappa Niklaus, pieremie, co tam macie, Ej, bo ja sprzedam mam Opla, dostałem- tereferę. No i tak. Idziemy na Ani, idziemy pod górę. Nie, umrzesz, A tak na dzięki. sam szczyt. Tak. A widzę was, dobra.
Pozdrawiam mamę. Obstawiam 3 minuty życia. Dzięki. Kiedyś byłem tutaj, dwóch nas zostało i tam od E się nie dobiec na tą górę i umarłem w gazie. To było bardzo przykre. Cześć Mateoski, witaj. Kista. Mama bije mnie kablem od Wi-Fi. Przykra sprawa. Mega przykra. Trzech. Łoby No nie to! Nie wiesz, a my to Jak wygramy coś, to chyba. gramy na czas. Nie wychylacie i... Taktycznie. Tak, gramy Rzecznik, ty swoje. jakieś ammo do AR-ki jeszcze masz, czy nie bardzo? Czym? Mam. Ale Normalnie my powiem, że- chyba, jakby się udało, że my pierwszy raz w piątkę by przeżyli do końca, to dzisiaj jest normalnie tak fartowny, znaczy tak szczęśliwy stream. Pierwszy mecz wygrany w pojedynkę cały, jakby tu jeszcze to normalnie taka kumulacja, że chyba w Totka zacznę grać. Jak bunker, losy kupuj. Traf? Ale w ogóle wiecie, co jest, jaka beka z tymi zdrabkami, że Dawid w sumie zaczął Jak to wybiegniecie, jako czy nie? jeden z pierwszych robić na YouTubie, a to No, od tak, niego też jest. to tyle ludzi podejrzało, że na YouTubie są nawet kanały, ja nawet na YouTubie Halo? znalazłem kanał, na którym gościu tylko robi zdrabki. Skąd? NNE. NNE. Nie była bomba? Czy jak wygramy tańcze, no tak to już mniej. No a wybiegniecie z tej górki, czy w końcu nie? Ale nie po mam co? siły. Nie. Zobaczymy jaka strefa będzie teraz. No zobacz jaka jest strefa. No ta Tak, gaz górka się leci. łapie. Strefa gazy jest. Nie, bo jesteśmy Tak. na C5, a strefa jest na C4. Halo? Ło Boże, to nie ta góra. Pitomy. Umiesz korzystać z Nie. mapy? Jak na przykład, jak zginiemy od gazu, to ja się chyba popłakam. Nie no, nie powinniśmy. Biegnij. Nic nie mów, tylko biegnij. O kurwa. Nie, i bomby. Bombujo! O ciulinges! Ej, O, pierdolu... Promień. Było bies. Promień. A gdzie jest twój lód? nie, zostaw, biegnij. Nie, ale wiecie, że jak Keep calm podskoczycie, and to bomba nic nie zrobi? Właśnie podskoczyłem, zostałem. No to chuj, to jednak nie. Jednak nie. To jednak robi. Cofam to. Jednak robi, cofam. Nie, bo ja podskoczyłem i pierdoliło centralnie tak pode mną, nawet lej się zrobił, a mi się nic nie zrobiło. Czy ty, Nie wiem, rzecznik, to- jesteś już poza gazem? Nie wywaliło w powietrze. To superancko. Jak to 15 min shootdown? Co? Ej, co? Czemu? Ale Co? zdążymy, no proszę. Pewnie nas 4 i ich 3 jest. LOL. To musi tak być. Bo ja raz miałem No 1 na dobrze, 1 i ale co za wpisało, do że... shutdownu rzeźni? Aha. Na górze, A ja- jest nad nami. A ja raz tak miałem, jak... Górze, Ja już biegnę, Ja już nie. biegnę! Gdzie na górze? na górze, na N są, na szczycie jest przynajmniej jeden. Jest, widzę. NN. No. Z łukiem. Lotso normalnie Ale to jakiś może ty być jest wtedy nienawistny. łuk śmierci. 2. LOL! To są chyba wybuchowe. Nie. Na pewno. Jakby nie Dobra, było, nie miał łuku. ciulomy tam, dupscie to. I tak nie ma co się już lać żurem. Dup stoi się śmiej? Dupscie to i się śmiejcie. Dobra, ja jestem na górze już. Tu jesteśmy bezpieczni. Ej, tu w ogóle jest kanister z benzyny. No właśnie. Nie, to jest bait. To jest low quality bait. Idzie. No niech idą, Idzie. to walimy fes. Co znaczy idzie? Uwaga! A, Dobra, ja kurde, lecę na nich. amator. Lecę tam. Nie. Nie, Niklas nie, poczekaj. Czekaj, bo ja z kałachem z Po bliska naszej go... stronie góry jest strefa. Halo. Ale czekaj, idzie gościu tutaj, podłazi. Bo zjebany, Brawo. Dobrze. Brawo. ale ja też Brawo. umrę. Umrę. Bomba. Umrę. Umrzesz. Umrę chyba. Idzie drugi do mnie. Jest apteczkę? Uważaj, Mam drugi 9 idzie. apteczek. Chodź na dół, chodź na dół. mam Nie 9 mogę, apteczek. muszę bandaż Łe, wziąć. łe. Ja. Żyjesz? Kuchna. Jeden jest daleko, tam za szczytem. Dwóch jest tu koło nas. Ale... Nie ma Jeden dwóch, został. jest jeden na NE. Ej, rzućcie mi apteczkę, bo ja zdechnę. No, chodź. Dawaj. Masz wszystkie. Dobra, no wszystkie nie trzeba było, ale dzięki. No nie ma czasu.
Ilu ich zostało? Jeden, nie? Jeden. No to cisnymy go! You gonna die, motherfucker! Jego tu nie ma. Ale był to. Ale by było jakby nas rozjebał. Masakra. No to by było coś. Where are you? Where are you, man? Ale strefa jest tu, gdzie my jesteśmy. to You będzie gonna chyba- die soon, olejce. Albo nie. Porobił. Gaz. Drop. The gaze? Ej, gdzie z tego gazu w ogóle wypierdalać, bo ja nie... A tutaj. Tu. Dobra. Czy będzie GG? Musi być. Musi być GG. Gdzie ten śmieć? Musi Chodźcie być. na lewo do gazu. Where are Chodźcie you? do strefy. Ej, daj jedną apteczkę, może. Ja? Dałem ci 9, no dałem ci 9, no to... No to nie musiałeś. Nie, czekaj, Ale to- sorry. Nie to klikłem. Dałem use to stop bleeding. Uważajcie, żeby was nie Już otoczył. ci dam. Masz. Widzieliście, co się napisało? Co? Mogę Zbagował też chyba i prosić widział. jedną apteczkę? Co? Jeszcze raz powiedz, co się napisało? Było, że ktoś zobaczył Hello... A nie, że ktoś nie zobaczy Halloweenowego eventu, bo został zbanowany. Jest tu, No. Gdzie? u mnie to. Gdzie tu? Na górze? O kurwa, trafił mnie. Dobra, lecimy. Ciś go! You gonna Ciś go, die bo soon! ja się- Gdzie jest? Rzucam... No i tyle! No i tyle! Tela. Patrzcie jak się kulą! Jak się skulą! A! No Co to mogę powiedzieć, nie. proszę państwa? Easy. Wygraliśmy. Drugi mecz dzisiaj wygrany. Duper na czacie. Gdzie? Pierwszy Jest? samotny, ale szkoda, żeśmy w piątkę nie wygrali, ale... Ale i tak spoko. Piękne to było. Można wywalić amunicję. Piękne.